E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Pardabon? Za un an? Eh sì, Daria, il timp al cor svelt. E je vere. Ce robis! Bon, bon, scuse, o ai di lâ dentri, o ai di prontâ di cene. Sì, sì, ancje jo. Maman. Maman. Mandi. Fruts! Vuê al è un an che Desirée e je vignude a stâ ca dongje di me. E pe ocasion o ai decidût di fâi un regâl speciâl. Anzit, no, super, super, super speciâl. Mi judaiso? O vuei fâ par jê une suaze cuntune nestre fotografie. Ma la suaze o vuei fâle sù jo. Nus coventin un, doi, trê e cuatri bastonuts di len. La cole a cjalt, ma vualtris fasêtsi judâ di un grant a doprâle. Temperis e i pinei par podê doprâlis. Sielzêt i colôrs che o volês. Jo, par esempli, o ai sielzût i colôrs dai vistîts che o vin sù jo e Desirée, duncje colôr di rose, ros, zâl e neri. Scomencìn. Prin di dut o vin di piturâ i bastonuts di len. Cussì. Bisugne spietâ che i bastonuts si suiedin e po dopo o doprìn la cole par fâ la suaze. Cussì. Ve ca la nestre suaze. E cumò metìn la fotografie, jo o ai sielzude cheste. Fruts, fruts! Oh, o ai cjatât un regâl perfet di fâi a Daria. O soi tant contente di vêle cjatade e di jessi sô amie. O ai pensât di fâi un braçalet. Lu fasìno insiemi? Nus coventin dome trê fîi di coton o di lane, lis fuarpis e lis nestris mans. Sielzêt i trê colôrs che us plasin di plui. Jo o ai sielt il ros, il zâl e il fucsie. Fasìn un piçul grop ca parsore par tignî dongje i fîi. Po, doprant dome un dai trê fîi colorâts, fasìn une asule che e passe sot di chei altris doi fîi. Duncje, fasìn passâ la code dal fîl che o vin doprât te asule e tirìn. No stin a smenteâsi di cambiâ colôr ogni tant. Ve ca, fruts, no isal biel o no? Oh, no viôt la ore di viodi Daria. Bon complean, Desirée, ae nestre amicizie! Oh, bon complean, Daria! Cheste e je par te. Wow, graciis! Ancje jo ti ai fat un pinsirut. Oh, ce maravee! Mal met sù daurman? Sì. E jo no viôt la ore di picjâ cheste nestre fotografie in cjase. Vê une amie o un amì al è alc di pardabon speciâl e impuartant. Sì, e je vere. Volêsi ben e judâsi un cun chel altri al regale fuarce e afiet. Desirée, e je rivade la ore di zuiâ cui fruts di cjase! Sì, jo o soi pronte. E voaltris fruts? Fasìn un zûc. Sêso bogns di meti adun il music dal nestri amì Crot? Pronts? Vie! Velu ca il nestri Crot. E cumò provait a cjatâ chel dal poleçut. Pronts? Vie! Ma o sês sveltons, fruts! Alore cumò provait cul musicut dal koala. Velu ca! Ce bulos che o sês! Viodìn se o sês svelts ancje tal contâ. Trops sono i balonuts zâi? Pronts? Vie! I balonuts zâi a son cuatri. E chei ros? Trops sono? I balonuts ros a son doi. Cumò provait a dîmi trops balonuts che a son. O vês di contâju ducj. Pronts? Vie! I balonuts a son 18. O sês stâts une vore brâfs. Ce biel che al è ogni volte zuiâ cui nestris amîs di cjase, Desirée. Sì, mi à plasût une vore, ma mi plâs ancjemò di plui cjalâ i balonuts che tu âs metût in cjase par fâ fieste pe nestre amicizie. E no tu âs viodût ancjemò dut, Desirée. Cemût no, Daria? Ven cun me, ti ai preparât par lâ di là i cjocolatins, come l'an passât. Oh, joi, ce aghe gole, oh, Gianni! A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Care ame frutins, là che dut si pues fâ, ogni nestre fantasie e je za realtât. Il ream dai frutins nol è dome une citât, ma un puest dulà che e regne la felicitât. Stait atents che barbe Pieri al à un auto cence un veri. Bartolito nus salude cu la vacje brune pe varon. La famee e va tal prât, là che l'elefant al bale, po al ordene un gjelât. cjocolate, triscul e limon. Vela ocje te lagune, al cjante gjale la sô lune, la surîs e bale e salte, intant che il ragn al cole jù par là. Ve l'ursut in discoteche e il so amì li che lu spiete. Lis simiutis a rivin dutis par un bughi-vughi di balâ. Mandi, Vigji! Oh, ce biele zornade che o ai passade vuê cun Desirée. E o soi stade tant contente di vê fate fieste pe nestre amicizie. Ancje se o ai mangjât masse cjocolatins, come simpri. Ma ti ise plasude la suaze che i ai regalade? Ben, cjale cumò. O ai preparât ancje une par te. Tadan! Lu savevi che ti sarès tant plasude. Vualtris fruts, volêso fâ un lavorut pai vuestris amîs? Mandaitmi po dopo lis fotografiis dal vuestri regalut e disêtmi il non dal vuestri amì o de vuestre amie e disêtmi parcè che al è impuartant par vualtris. Maman e vive l'amicizie! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.